Life and I know seh I mother know seh I love her. Because if it come fi I lose I life fi she live, woulda dead fi she live, brother. Woulda dead fi she live, sisters. There is nothing too great where I could not give to. Welcome back, viewers and the subscribers. Wagwan, bless up, bless up. First and foremost, a hold on deh with the latest updates and mix up and mix downs a JA. So subscribe if a yuh first time over yah so. We a go talk bout weh the description of the video seh, yuh see mi? And so far, we a kick it off with Dexta Daps and the experience weh him go through overseas. 'Cause look like him deh over so same way some black and white issue. Mi a nuh fuckery person, but mi haffi do this. And mi just see the biggest racist act inna my life. Mi never see another racist act so big yet inna mi life. See which bar mi see it yah? A place name Rock Bar inna Fort Lauderdale. Never see nothing so racist inna my life ever. Right yah so. Rock Bar, Fort Lauderdale. See it deh? Right pon the beach. Biggest racist act. Mi explain later. Big up to everybody pon the live. Why people can't see we each other equally, even though the complexion, then again, 'cause yuh done know, yo, we didn't even come fi talk bout that today. Ah, man, look like Salone get weh, guys. A which party that? Yuh see mi? No, no, she did a seh she a serve God. Move that deh. Alright, so watch her prayer. She look like she enjoy herself, but nah go tell no lie. Big up yuh butt. 'Cause right now, Shabba Ranks himself mother funeral was today. Yuh see mi? And yuh done know that go. Yuh see mi? The people dem a talk bout it, it all over the net. And mi just waan seh R.I.P. said way in regards to fi him mums. Yuh done know a mother love is something like the God himself. Yuh see mi? Different love. All I can tell you about this woman, you know, is just love. She nuh teach I nothing more than love. She nuh give I nothing more than love. And the greatest weapon or the greatest machinery in order to live life and face life and defeat the struggle of life. My mother give mi the blood of Jesus Christ fi seh, yuh can't survive, yuh can't live without Jesus inna yuh life. So yuh see today, out of my mother body, mi a mek unu know seh if unu nuh know God, unu fi go get fi know God. Because seh the product of God, yeah, because my old lady raise mi up inna that manner. This woman here put on the gloves, the boxing gloves, and show I how to fight life. What mi seh? This woman here put on the gloves and show I how to strive and survive inna life. So when unu hear Shabba seh, bwoy, him love him mother, and I man work hard inna life fi mek sure seh I mother alright. I see I old lady work hard inna life fi mek I alright. Because mi is a youth weh grow inna the ghetto. But mi nuh know what ghetto life is. Because my mother mek sure seh she work hard for her seven children. And not only her seven children, but everyone else children. Because from mi know my mother, my mother never yet cook a pot of food and her seven pickney alone ate that. Everybody else come in and get a plate. And her favorite word to me is, "Give to all the people you can, as long as you can, however you can." Mama, she didn't even know. No, she nuh rest in peace, you know, she stand up inna glory. Because God open up the red carpet and seh, "Welcome home." This is a woman weh live her life in a joyful way. I don't know one day weh I see a old lady have no form of animosity against no one. Yuh see mi a deal with? Is a woman weh show I love, empathy. Is a woman weh show I seh, listen to mi. Let mi go on a drama. Yuh waan seh one time when I was like, seh, 14, 15 years old, and I struggle wid dis music, fi mek dis music be something. There was prominent people within dis music that try to stop I. Everything I try fi do, dem try fi stop I. It happen weh wi supposed to go a foreign, and a man bounce mi out and seh, "Don't carry Shabba go a foreign, 'cause him a go run weh." And I walk from Jammies, go straight to Seaview, is a long walk dat. And is taxi I tek go a Jammies. And when I reach inna I house, I look at I mother and I seh to I mother, seh, "Hear mi nuh, man, mi done wid music. A straight kill people and badness." And she seh, "What? Kill people and badness? Let mi tell yuh something. No murderer nuh inna mi generation. No blood nuh deh pon mi generation hand. And to how mi love yuh as a son, don't mek mi cry. Yuh see, anywhere yuh did come from, and a talk bout kill, go back deh, go work harder. Because when God open up fi yuh door, nobody can close it." And mi siddung in front a her and she seh, "Siddung yah so. Cry if yuh waan cry. Bawl if yuh waan bawl. Holla if yuh waan holla. But remember seh, it's only love a God can bring yuh through. Yuh hear mi, woman? I thank you for everything that you have done for me. Everything that you have done for me, I thank you." And the reason why I don't cry, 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 cry over her is because I know I live I life and I know seh I mother know seh I love her. Because if it did come fi I lose I life fi she live, woulda dead fi she live, brother. Woulda dead fi she live, sisters. There is nothing too great where I could not give to my mother. The only thing I could not give to her is the pearly gate open up so she can see Jesus' face. I love my wife. And the reason why I love my wife is because I love my mother first. My mother is my first girlfriend. So she teach mi how to love mi wife. People, I love unu. God bless unu all. Thank unu fi di support. Thank unu fi di support. God bless. And especially di church people dem. Inna di mighty name of Jesus, mi love. Yeah man, viewers and subscribers, if unu do watch di video come forward to dis far, yuh done know, big up unu self. At di end a di video dis, yuh see mi? And if yuh nuh subscribers yet, naturally mi a go ask unu fi do so. If unu enjoy di video as well, please do leave a thumbs up, and until next time, unu done know, daily videos like every day. No one.